How's it going, everyone? This video is going to be over advanced market structure. Now, if you haven't seen my video on basic market structure, go ahead and check that out first. I'll link it in the description below, as well as at the top right of this screen. Now, before we get started, I would like to give a shout out to the MMXM trader for his teachings on advanced market structure. So here we are in the PDF, and the first thing you have to understand is what is a short-term high and short-term low. Now, if you haven't seen my video on liquidity, I do explain this, so go ahead and check that out as well. But a short-term low is when we form a swing low, so a low with a higher low on each side of it. A short-term high is a high with a lower high on each side of it. So understanding this, what is an intermediate term high and intermediate term low? So looking at this bit of price action, you can see we have a short-term low here, a short-term low here, a short-term low here, and then we form a short-term low here. So when we have a short-term low with a higher short-term low on the right and left of it, this then becomes an intermediate term low. Similarly, with bearish structure, when we have a short-term high with a short-term high to its left and to its right, this is then an intermediate term high. Now, this is the first type of intermediate term high and low. There's also a rebalanced intermediate term high and low, and that is when price rebalances a fair value gap. So you can see here, price drops down into a fair value gap and trades away, creating an intermediate term low. Similarly here, price trades up into a fair value gap and then away, creating an intermediate term high. Now, what about long-term highs and lows? A long-term low is the low that is formed off the reaction of the higher time frame level. So for example here, this would be our long-term low. Now we look to our left and we want to find the intermediate term low. So we have a short-term low, and then another short-term low. But what is a short-term low? With a short-term low on the left and the right, that is an intermediate term low. Similarly, with a long-term high, it is formed when we get a reaction off of the higher time frame level, when it trades away, looking for intermediate term high and low. There's also a rebalanced intermediate term high and low, and that is when price rebalances a fair value gap. So you can see here, price drops down into a fair value gap and trades away, creating an intermediate term low. Similarly here, price trades up into a fair value gap and then away, creating an intermediate term high. Now, what about long-term highs and lows? A long-term low is the low that is formed off the reaction of the higher time frame level. So for example here, this would be our long-term low. Now we look to our left and we want to find the intermediate term low. So we have a short-term low, and then another short-term low. But what is a short-term low? With a short-term low on the left and the right, that is an intermediate term low. Similarly, with a long-term high, it is formed when we get a reaction off of the higher time frame level. When it trades away, looking for an intermediate term high, we have an intermediate term high here because we have a short-term high on its left and on its right. So let's hop into the charts and go over a few examples of this. So here we are in the charts, and you can see we just swept this high right here, and we have failure swings resting below right here. So we are on a 15-minute chart, we sweep a high, so let's drop down to the 1-minute chart. So here we are down on the 1-minute chart, and you can see we have traded into that buy-side liquidity on the 15-minute chart. Now you can see here we create a swing high, so this can be labeled as a short-term high. Now I want to wait and see what happens. As we move forward, you can see we form a low. I'm mostly interested in the highs here. We have another short-term low right here. Now we are breaking those lows right there, creating a high. Now, if we're going to form and validate this as a long-term high, I'm waiting for a short-term high on the other side. Here we form a short-term high. Now I'm anticipating this to become a long-term high, remain intact, and for price to trade to these lows. So the next thing I want to look for is a short-term high. Here we form another short-term high. Now, if we're going to form an intermediate term high, what do we need? We need price to sweep a short-term high and then put in another short-term high on the other side. Let's see if that happens. Now we have another short-term high, and the same thing. If we sweep this high, we can put in an intermediate term high. So here we get a sweep of this high. This is currently just a short-term high until we get another lower high on the right side of it. Now that we have
a short-term high right here, this is then classified as an intermediate term high. Now, if you notice, we already hit our draw on liquidity or this low. So now that we hit these 15-minute lows, let's see if price shifts structure, and then we can mark out the structure going the other way. So let's take a look at these lows. We now have a short-term low right here. Now we are breaking this short-term high. Now this could be considered our market structure shift or break, but a lot of times I like to look for the intermediate term high to be taken to signify a shift in structure. So here you can see we now form another short-term low. This makes this what? Our long-term low. Now I'm waiting to see what happens. We're moving higher. We form a short-term low. Looks like we are going to right here. We now have a short-term low. Now, once again, over here, if we want to form an intermediate term low, I want to see a sweep of a short-term low and then a short-term low on the other side. Now, we get a little sweep here. It's more so just equal lows for me, and there we get a sweep. Now this is just a short-term low until we put in a short-term low on the other side. Are we put in a short-term low? Not yet. And here we get a short-term low. So now this is an intermediate term low, and this is a short-term low, and we are reaching for these highs. Now this low gets swept. Now why is that? Well, look at discount and premium. Go ahead and mark that out. You see price wanted to retrace to a discount to then move higher. Now we have another short-term low here. This isn't an intermediate term low until we put in a short-term low on the right side of it that is higher. Now we're moving up. And here we have a short-term low. So this is now another intermediate term low. Now just taking a look at this section of price, you can see our long-term high and our long-term low are formed off of higher time frame PD arrays or points of interest. Once we get a reaction out and put in a short-term low on the right side of it, so you can see this short-term low here, this short-term low here, and then trade away, that is when we validate our long-term high or long-term low. Then I am searching for an intermediate term low on the right side of that. So you can see here, waiting for an intermediate term high, we don't get that. Here we get the sweep and the intermediate term high, and that is validated when we get a short-term high right here. Similarly, right here, we have a short-term low. It is swept. Then we form a short-term low on the other side, validating this as an intermediate term low. But we also have a swing low right here that is swept, creating another intermediate term low when this short-term high is formed. Let's hop into our next example here, and you can see we have a discount fair value gap resting right here. Now let's see what happens when price trades into that. So now, with the daily chart, I will drop down to the hourly chart, and let's go ahead and mark out this structure. Now you can see we have a short-term low right here. That was then swept, creating another short-term low. If this is going to form a long-term low, we need another short-term low on the right side of it. And there we form another short-term low, making this our long-term low. Now, if we're going to create an intermediate term low, I want to look for a sweep of a short-term low. So letting this play out. Now we get a sweep. So this is just a short-term low currently, but I'm anticipating it to become an intermediate term low as price reacts off this level. So now what I can look for is a short-term low to be formed on the other side to continue higher, and then not anticipating price to reach back to this low. So here we reach into this fair value gap, create another short-term low. So then what does this become? This becomes an intermediate term low. So now I don't anticipate this intermediate term low to be violated if we're going to continue to trade higher. Now you can see we create another little short-term low here. We're trading away. Here we form another short-term low. Now we sweep this short-term low. So let's see if we're going to form an intermediate term low. So here we sweep. Now this is just a short-term low until what? Until we form another short-term low on the right side.
Now we form that short-term low. This is then confirmed as an intermediate term low, and I'd want to not see this low be violated. And you can see we get a bit of consolidation, another short-term low in here, and we're expanding higher. Now we have down close candles, a fair value gap here. And now looking at this, you can see how price came in, rebalances this fair value gap, and this is an intermediate term low as well because it rebalances a fair value gap. Now we trade away, so I'd not want to see this low be violated. And there we start to continue higher. So I hope you can see that we have a higher time frame level, and when we get a reaction off of it, this is what I'm anticipating to become a long-term low. When we form a short-term low on either side of it, that is then a long-term low, and then I'm looking for intermediate term lows. After we sweep this short-term low, I'm anticipating this to become an intermediate term low, and that is confirmed when we create a short-term low on the right side. We then make another little short-term low, another short-term low, waiting for one of these to be swept. And you can see this low actually sweeps both of them. Then when we put in a swing low here, this is now an intermediate term low. I don't anticipate this to be reached unless I am wrong on this assumption we move higher. Now, price trades higher, price comes down, rebalances a fair value gap, creating an intermediate term low, and then it trades away. Let's take a look at this last example here. You can see we have a gap that we reach up into during London. We sweep our Asia highs, and we create an up-close candle during London. So marking that out as our order block, let's go down to the 5-minute chart and watch what happens when price retraces into here. So as we're moving forward towards the New York session, you can see we reach back into those up-close candles from London. Now, here is when I start watching the market structure. So I want to look for short-term highs and eventually a long-term high to form at this level. So let's see what happens. Here you can see we do form a short-term high. Now you can see we get another high here, another short-term high. Now, if this is going to form a long-term high, I want to see a short-term high on the other side of it. We do not get that. 830 creates another short-term high here. Now, I'd want to see if this is going to be our long-term high, to see a short-term high on the right side of it. And there we go, we do form a short-term high right here. So this is now what? Our long-term high. So now, if I'm looking for an intermediate term high, I'm looking for a sweep of a short-term high. So marking out this high, let's see if we get a sweep. So we actually form another short-term high here. Still waiting for a formation of an intermediate term high. And there, we do sweep this high, and we actually sweep this high as well. Now let's see if this forms a short-term high. It does. So, if this is going to form an intermediate term high, I want to see a short-term high on the right side of it. And there we go, we form a short-term high here, which makes this an intermediate term high, and I would not expect price to reach back up here before delivering to the original consolidation or sell-side liquidity resting right here. And if you notice, price from this intermediate term high to this low here, reach back up into a premium, into these up-close candles, forming a short-term high. So ideally, price then drops down into sell-side liquidity. And there we go, we drop and hit the lows. So this is an example of how you can use advanced market structure when really this is pretty choppy and otherwise not very clean. There aren't really any clean fair value gaps for entries, and that's when I'll use some advanced market structure to find a short-term high to enter off. I hope this video was helpful. If you did enjoy it, please consider liking and subscribing, and I'll see you guys next time. Have a good one.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะวันนี้เราจะมาลุยในหัวข้อที่คนที่วิเคราะห์กราฟราคาน่าจะคุ้นเคยกันดีค่ะแต่ว่าบ่อยครั้งเลยที่มันเป็นอะไรที่สร้างความสับสนได้มากที่สุดด้วยใช่เลยครับเรื่องนี้เป็นกำแพงใหญ่ของหลายคนเลยนั่นก็คือเรื่องของโครงสร้างตลาดค่ะข้อมูลที่เราจะเอากางบนโต๊ะวิเคราะห์วันนี้มาจากบทบันทึกแล้วก็เนื้อหาของช่อง YouTube ที่ชื่อ T-Trade ในหัวข้อโครงสร้างตลาดขั้นสูงของ ICT แบบเข้าใจง่ายค่ะซึ่งเนื้อหาต้นฉบับเขาก็มีการให้เครดิตถึงเทคนิคของ MXM Trader เอาไว้ด้วยนะครับใช่ค่ะเป้าหมายของการเจาะลึกครั้งนี้ก็คือการเปลี่ยนสิ่งที่เรามองเห็นบนหน้าจอว่าเป็นแค่เส้นหยิกหยักวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบสุ่มๆให้กลายเป็นโครงสร้างที่มีตรรกะรองรับมีสถาปัตยกรรมที่ชัดเจนค่ะครับผมผ่านการทำความเข้าใจพวกลำดับชั้นของจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดในตลาดแบบเจาะลึกกันสิ่งที่เราจะทำคือการมองทะลุความยุ่งเหยิงพวกนั้นล่ะค่ะสิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือแนวคิดเรื่องโครงสร้างตลาดขั้นสูงของ ICT มันไม่ใช่แค่การมองหาจุดกลับตัวธรรมดานะครับแต่มันคือการสแกนหาเจตนาของเม็ดเงินขนาดใหญ่ในตลาดเลยครับเจตนาที่ซ่อนอยู่หลังกราฟใช่ไหมคะถูกต้องครับข้อมูลที่เรามาวิเคราะห์กันเนี่ยไม่ได้สอนให้เราท่องจำแพทเทิร์นแต่เขากำลังบอกเราว่าทำไมราคาถึงต้องวิ่งไปตรงนั้นทำไมจุดสวิงบางจุดถึงมีความสำคัญมากกว่าจุดอื่นๆแบบว่าท่ามกลางกระแสข้อมูลแล้วก็ราคาที่มันผันผวนรุนแรงในแต่ละวันการมีเลนส์กรองข้อมูลตัวนี้จะช่วยให้อ่านกราฟได้เฉียบคมขึ้นมากเลยใช่ครับมันเหมือนเรามีแผนที่นำทางที่ชัดเจนขึ้นโอเคเรามาค่อยๆแกะเรื่องนี้กันเริ่มต้นจากองค์ประกอบพื้นฐานที่สุดก่อนเลยนะคะสำหรับคนที่คุ้นกับการวิเคราะห์เทคนิคคงรู้จักคำว่าจุดสวิงหรือว่าจุดระยะสั้นกันอยู่แล้วครับพวก short term high กับ short term low นั่นเองใช่ค่ะข้อมูลจาก T-Trade เขาอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างรัดกุมมากเลยค่ะว่าจุดต่ำสุดระยะสั้นคือรูปแบบที่มีจุดต่ำสุดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีจุดต่ำสุดที่ยกตัวสูงกว่าหรือ higher low ขนาบอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเป็นรูปแบบ V shape เล็กๆใช่ค่ะในขณะที่จุดสูงสุดระยะสั้นก็คือการสลับข้างกันก็คือมีจุดที่สูงที่สุดอยู่ตรงกลางแล้วก็มีจุดสูงสุดที่ต่ำกว่าหรือ lower high ขนาบอยู่ทั้งสองข้างนี่คือแบบก้อนอิฐพื้นฐานที่สุดของการสร้างเทรนด์เลยค่ะถูกต้องในแง่ของพื้นฐานครับแต่นี่แหละคือหลุมพรางที่นักวิเคราะห์หลายคนพลาดกันบ่อยๆพลาดยังไงคะคือถ้าเราเทรดโดยอิงแค่โครงสร้างระยะสั้นเพียงอย่างเดียวโอกาสที่จะถูกตลาดสลัดออกหรือที่เรียกว่าถูกหลอกด้วยสัญญาณลวงเฟรกเอาท์มันจะสูงมากครับเก็ตเลยค่ะเพราะราคามันสวิงยิบย่อยเต็มไปหมดใช่ครับเนื้อหาที่เราเจาะลึกกันเลยพยายามยกระดับความเข้าใจไปสู่โครงสร้างระยะกลางครับซึ่งมันเปรียบเหมือนคานเหล็กที่เสริมความแข็งแกร่งให้กับก้อนอิฐพวกนั้นอีกทีน่าสนใจมากค่ะแล้วมันมีกฎเกณฑ์อะไรบ้างคะที่จะอัปเกรดจุดระยะสั้นพวกนี้ขึ้นมาเป็นจุดระยะกลางได้กฎในการอัปเกรดมีอยู่3เงื่อนไขหลักที่น่าสนใจมากครับแบบแรกคือเรื่องของการซ้อนทับกันหรือพฤติกรรมแบบ fractal พฤติกรรมแบบ fractal มันหน้าตาเป็นยังไงคะก็คือการที่จุดสูงสุดหรือต่ำสุดระยะสั้นมีจุดระยะสั้นแบบเดียวกันขนาบอยู่ทั้งซ้ายและขวาซ้อนอีกชั้นหนึ่งครับเหมือนเป็นโครงสร้างซ้อนโครงสร้างแปลว่ามันต้องใช้เวลาในการก่อตัวนานขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำหนักมากขึ้นด้วยถูกต้องเลยครับมันแข็งแรงกว่าจุดระยะสั้นปกติแน่นอนแล้วเงื่อนไขที่2ล่ะคะในเนื้อหาต้นฉบับเหมือนจะระบุถึงเรื่องของการเข้าไปในช่องว่างราคาด้วยใช่ครับเงื่อนไขที่2คือกลไกการปรับสมดุลหรือ rebalance เงื่อนไขนี้จะเกิดขึ้นเมื่อราคาวิ่งเข้าไปแตะหรือเติมเต็มช่องว่างความไม่สมดุลของราคาที่เราคุ้นหูกันในชื่อ fair value gap ใช่ไหมคะใช่เลยครับ fair value gap ช่องว่างพวกนี้คือร่องรอยของการซื้อขายทางเดียวที่ทิ้งความไม่สมดุลเอาไว้เมื่อราคาย้อนกลับไปในโซนนั้นแล้วเกิดการสะท้อนกลับสร้างเป็นจุดสวิงจุดสวิงระยะสั้นที่เกิดขึ้นตรงนั้นก็จะถูกยกระดับความสำคัญขึ้นเป็นจุดระยะกลางทันทีเลยใช่ไหมคะใช่ครับเพราะมันมีเหตุผลทางตรรกะรองรับไงครับว่าตรงนี้คือจุดที่สถาบันหรือเม็ดเงินใหญ่เข้ามาจัดการออเดอร์ที่ค้างอยู่โอ้โหฟังดูมีเหตุผลมากค่ะเพราะมันไม่ใช่แค่ราคากลับตัวลอยๆกลางอากาศแต่เป็นการกลับตัวที่โซนอ้างอิงที่มีนัยสำคัญจริงๆครับผมและเงื่อนไขที่3ซึ่งผมว่าเป็นไฮไลท์ของเรื่องนี้เลย
ก็คือเรื่องของการกวาดสภาพคล่องหรือ liquidity sweep ครับ การ sweep T trades เน้นย้ำเรื่องนี้บ่อยมากเลยนะคะ ใช่ครับ เขาเน้นว่าเมื่อราคาพุ่งทะลุจุดระยะสั้นเดิมไปนิดหน่อย เพื่อกวาดสภาพคล่องของออเดอร์ที่ตั้งรอไว้ จากนั้นก็เกิดการสวิงกลับทิศทางอย่างรวดเร็ว แล้วก็สร้างจุดระยะสั้นใหม่ขึ้นมาในอีกฝั่งหนึ่งทันที สร้างระยะกลางได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว แต่ตรงนี้มีข้อสงสัยนิดนึงค่ะ ในสถานการณ์เทรดจริง ตอนที่ราคามันพุ่งทะลุจุดระยะสั้นเดิมไป เราจะรู้ได้ยังไงคะว่า นั่นคือการกวาดสภาพคล่องเพื่อสร้างจุดระยะกลาง ไม่ใช่การ break out เพื่อเปลี่ยนเทรนด์ไปเลย เป็นประเด็นการวิเคราะห์ที่แหลมคมมากครับ หากอิงตามหลักการของโครงสร้างตลาดขั้นสูง จุดสังเกตที่สำคัญที่สุดคือ การกระจัดหรือ displacement ครับ displacement มันสังเกตยังไงคะ หลังจากที่ราคาพุ่งทะลุจุดเดิมไปแล้ว ถ้ามันคือการเปลี่ยนเทรนด์แบบ breakout ราคาควรจะรักษาโมเมนตัมและปิดแท่งเทียนทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆครับ อ๋อ คือไปแล้วไปเลย ปิดแท่งเต็ม ใช่ แต่ถ้ามันคือการกวาดสภาพคล่อง ราคาจะดึงกลับอย่างรุนแรงและรวดเร็ว พร้อมกับสร้างโครงสร้างระยะสั้นในทิศทางตรงกันข้ามทันทีครับ การดึงกลับอย่างรวดเร็วนี้แหละ คือรอยเท้าของการดูดซับออเดอร์ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ มันคือการ absorption ซึ่งทำให้จุดสวิงนั้นถูกตีความว่าเป็นจุดระยะกลางที่ทรงพลัง ไม่ใช่แค่จุดพักตัวธรรมดา เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้พอเรามีก้อนอิฐอย่างโครงสร้างระยะสั้น และคานเหล็กอย่างโครงสร้างระยะกลางแล้ว จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของสถาปัตยกรรมนี้ก็คือ โครงสร้างระยะยาวค่ะ ครับ long term structure ตัวเสาเข็มหลักของเรา ตามที่ข้อมูลระบุไว้ การจะเกิดโครงสร้างระยะยาวได้นั้น ต้องพึ่งพาปัจจัยจาก time frame ที่ใหญ่กว่า เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเสมอเลยค่ะ ใช่ครับ การมองภาพใหญ่สำคัญมากตรงนี้ จุดระยะยาวจะก่อตัวขึ้น เมื่อราคาไปทำปฏิกิริยากับระดับอ้างอิงสำคัญในภาพใหญ่ อย่างเช่น แนวรับแนวต้านระดับวัน หรือว่าระดับสัปดาห์ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ กฎการยืนยันของมันค่อนข้างเข้มงวดนะครับ เข้มงวดยังไงคะ คือมันจะกลายเป็นจุดระยะยาวที่สมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อมีจุดระยะสั้นขนาบอยู่ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของมันเท่านั้นครับ การมีจุดระยะสั้นขนาบทั้งสองข้างเป็นการยืนยันเชิงโครงสร้างว่า ระดับอ้างอิงจากภาพใหญ่นั้น ได้รับการตอบสนองจากตลาดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ โครงสร้างระยะยาวเนี่ยเปรียบเสมือนเสาเข็มของอาคาร ในขณะที่โครงสร้างระยะกลางคือคานรองรับ และโครงสร้างระยะสั้นคือก้อนอิฐ การแยกแยะลำดับชั้น พวกนี้ได้คือรากฐานของการอ่านทิศทางหรือ order flow ที่แม่นยำเลยนะคะเนี่ย ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่มันน่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าทฤษฎีทั้งหมดนี้จะทรงพลังก็ต่อเมื่อเราเห็นการทำงานของมันข้าม time frame ต่าง ๆ ค่ะ ใช่ครับ การ multi time frame คือหัวใจเลย ในวิดีโอของ D-Trades มีการวิเคราะห์ลำดับเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ ลองยกสถานการณ์บนกราฟ 15 นาที ควบคู่กับกราฟ 1 นาทีขึ้นมาดูกันนะคะ เป็นตัวอย่างที่คลาสสิกมากครับ สมมุติว่าในกราฟ 15 นาที ราคาได้วิ่งขึ้นไปทะลุแนวต้านสำคัญ ซึ่งในมุมมองนี้ก็คือการขึ้นไปกว่าสภาพคล่องฝั่งซื้อ หรือ buy side liquidity ค่ะ ครับ พอจังหวะที่กราฟ 15 นาทีทำหน้าที่ของมันเสร็จ สิ่งที่ตามมาคือเราต้องเจาะลึกลงไปดูพฤติกรรมในกราฟ 1 นาทีทันที กราฟ 1 นาทีในสถานการณ์แบบนี้คือห้องชันสูตรพฤติกรรมราคาเลยนะคะ ใช่ครับ เมื่อราคาในกราฟ 15 นาทีกวาดสภาพคล่องเสร็จ พอเราลงมาที่ 1 นาที เราจะเห็นการก่อตัวของจุดสูงสุดระยะยาวเกิดขึ้นที่จุดยอดสุดของการกวาดนั้นครับ พร้อมกับการสร้างจุดสูงสุดระยะสั้นขนาบข้าง เพื่อเป็นการคอนเฟิร์มด้วยใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แต่จุดที่ตัดสินใจว่าจะเกิดการปรับตัวจริง ๆ หรือไม่ มันอยู่ที่การสร้างจุดสูงสุดระยะกลางถัดจากนั้นต่างหากครับ ซึ่งการสร้างจุดสูงสุดระยะกลางในกราฟ 1 นาทีนี้ มักจะเกิดจากการที่ราคาเด้งกลับขึ้นไปกวาด หรือสวีปจุดสูงสุดระยะสั้นที่เพิ่งสร้างเอาไว้หมาดๆค่ะ กวาดแล้วก็ทุบลงต่อ ใช่ค่ะ พอสวิงกวาดปุ๊บ แล้วทุบลงต่อนี่แหละ คือสัญญาณคอนเฟิร์มว่าทิศทางได้เปลี่ยนเป็นขาลงเรียบร้อยแล้ว คือเป็นการส่งไม้ต่อจากจุดสูงสุดระยะยาว มาที่จุดสูงสุดระยะกลาง แล้วราคาก็จะวิ่งไหลลงไปตามแรงโน้มถ่วงเลย เพื่อพุ่งเป้าไปที่การกวาดสภาพคล่องฝั่งขาย หรือเซลล์ไซด์ลิควิดิตี้ที่อยู่ด้านล่าง หรือที่ในข้อมูลเรียกว่าการลงมาสู่โซนราคาถูกนั่นเองครับ โซนดิสเคาท์ใช่เลยค่ะ กลไกนี้มันสะท้อนให้เห็นถึงวงจรการทำงานของเม็ดเงินสถาบันเลยนะครับ
การกวาดสภาพคล่องด้านบนคือการรวบรวมสถานะขายหรือ distribution โดยใช้จุดสูงสุดระยะยาวเป็นศูนย์กลาง ใช่ครับ และใช้จุดสูงสุดระยะกลางเป็นตัวยืนยันการขับเคลื่อนราคาลงมา และเมื่อราคาลงมาถึงโซนราคาถูกตามเป้าหมายแล้ว พฤติกรรมของตลาดก็จะสลับขั้วค่ะ กระบวนการสะสมพลังหรือ accumulation ก็จะเริ่มต้นขึ้นแทน ถูกต้องค่ะ โดยราคาจะเริ่มฟอร์มตัวสร้างจุดต่ำสุดระยะยาว และตามด้วยการสร้างจุดต่ำสุดระยะกลางฝั่งขาขึ้นแทนครับ เป็นวัฏจักรที่ทำซ้ำตัวเองอยู่เสมอ เป็นการทำงานร่วมกันของเวลาและโครงสร้างที่สอดประสานกันมากเลยนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจการทำงานในสเกลเล็กๆแล้ว ลองขยับสเกลขึ้นมาดูกรณีของการวิเคราะห์ระหว่างกราฟรายวันกับกราฟรายชั่วโมงกันบ้างครับ ครับ ภาพใหญ่ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง ข้อมูลชี้ให้เห็นว่าเมื่อราคาในกราฟรายวันตกลงมาแตะ Fair Value Gap ซึ่งถือเป็นโซนราคาถูก สิ่งที่เกิดขึ้นในกราฟรายชั่วโมงคือการเริ่มฟอร์มโครงสร้างเพื่อสะท้อนกลับค่ะ มันจะเริ่มจากการสร้างจุดต่ำสุดระยะยาวตรงจุดที่สัมผัสแก็บนั้นพอดีเป๊ะเลยครับ แล้วตามมาด้วยการสร้างจุดต่ำสุดระยะกลางจากการกวาดจุดระยะสั้นอีกที ใช่ครับ และในบริบทของกราฟรายวันและรายชั่วโมงนี้ มีกฎเหล็กข้อหนึ่งที่สำคัญยิ่งยวดเลยครับ กฎอะไรเหรอคะ มันเป็นสิ่งที่แบ่งแยกผู้ที่เข้าใจโครงสร้างตลาด ออกจากคนที่เทรดด้วยอารมณ์เลยนะ นั่นคือกฎการรักษาสถานะของโครงสร้างครับ อ๋อ เมื่อตลาดตัดสินใจเข้าสู่แนวโน้มขาขึ้น แล้วก็ได้สร้างจุดต่ำสุดระยะกลางเอาไว้แล้ว จุดต่ำสุดระยะกลางเหล่านี้ จะต้องไม่ถูกทำลาย หรือ not violated โดยเด็ดขาดตลอดการวิ่งของเทรนด์นั้นครับ หมายความว่า ตราบใดที่ราคาย่อตัวลงมา แต่ไม่หลุดต่ำกว่าจุดต่ำสุดระยะกลางก่อนหน้า ทิศทางของตลาดยังคงถือว่าเป็นขาขึ้น อย่างสมบูรณ์แบบใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ สมเหตุสมผลมากใช่ไหมครับ มากค่ะ เพราะถ้ามองในมุมของการวางออเดอร์ จุดต่ำสุดระยะกลางเนี่ยมันคือฐานที่มั่นของเม็ดเงินใหญ่เลย ใช่ครับ การที่มันไม่ถูกทำลาย แปลว่าพวกเขายังคงปกป้องต้นทุน และตั้งใจที่จะดันราคาขึ้นไปต่อครับ กฎข้อนี้เปรียบเสมือนเข็มทิศชั้นดีเลยนะคะ เพราะว่าเวลาที่กราฟราคามีการย่อตัวลงมาแรงๆเนี่ย มันมักจะทำให้เกิดความตื่นตระหนกกันอยู่แล้ว แน่นอนครับ รายย่อยมักจะตกใจตอนย่อแรง แต่หากเราสังเกตเห็นว่ามันยังไม่ได้ทำลายโครงสร้างของจุดต่ำสุดระยะกลาง เราก็จะไม่ถูกหลอกให้รีบกระโดดหนีออกจากตลาด หรือเปลี่ยนฝั่งเทรดไปมาตามอารมณ์ชั่ววูบ ๆ การมีเข็มทิศที่เชื่อถือได้ คือจุดแข็งของการใช้เทคนิคนี้จริง ๆ ครับ และความรู้เรื่องนี้ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับปัจจัยด้านเวลา หรือเซสชั่นของตลาดได้อีกด้วยครับ มิติเรื่องเวลาเนี่ยส่งผลกระทบโดยตรงต่อโครงสร้างราคาเลยนะคะ ใช่ครับ ในการวิเคราะห์ขั้นสูง การเปลี่ยนผ่านจากช่วงเวลาทำการหนึ่งไปสู่อีกช่วงเวลาทำการหนึ่งมักจะทิ้งร่องรอยโครงสร้างที่สำคัญเอาไว้เสมอ งั้นเรามาดูสถานการณ์ที่เกี่ยวกับช่วงเวลาของตลาดกันบ้างค่ะ ข้อมูลของ T-Trace เขาได้ยกตัวอย่างกราฟ 5 นาที โดยเน้นไปที่รอยต่อระหว่างช่วงตลาดลอนดอนและตลาดนิวยอร์กค่ะ ภาพที่เกิดขึ้นในตัวอย่างนั้นชัดเจนมากครับ คือในช่วงตลาดลอนดอนราคาได้วิ่งขึ้นไปกว่าจุดสูงสุดที่ทำไว้ในช่วงตลาดเอเชียก่อนหน้านี้ การกวาดครั้งนั้นได้ทิ้งแท่งเทียนปิดบวกเอาไว้ค่ะ ซึ่งตามหลักการแล้วแท่งเทียนนั้นจะถูกมองว่าออเดอร์บล็อกหรือกลุ่มก้อนของคำสั่งซื้อขายที่รอการชำระสะสางนั่นเองครับ พอเข้าสู่ช่วงตลาดนิวยอร์กราคาได้ทำการย้อนกลับขึ้นไปทดสอบโซนออเดอร์บล็อกที่ลอนดอนสร้างเอาไว้นั้นพอดีเลย ใช่ครับ การสัมผัสโซนนี้ทำให้เกิดการสร้างจุดสูงสุดระยะยาวขึ้นมา แต่ว่าสถานการณ์จริงที่นักวิเคราะห์มักจะเจอและท้าทายมาก ก็คือสภาพแวดล้อมของตลาดนิวยอร์กในวันนั้น มันอาจจะเต็มไปด้วยความผันผวนค่ะ กราฟอาจจะสวิงไปมาอย่างไร้ทิศทางเลย ที่เราเรียกกันว่าตลาดช้อปปี้นั่นแหละครับ ใช่ ไม่มีช่องว่างราคาหรือ Fair Value Gap ที่ชัดเจนสวยๆ ให้ตัดสินใจเข้าทำกำไรได้เลย ในภาวะตลาดแบบนี้ เครื่องมือเทคนิคพื้นฐานหลายตัวมักจะให้สัญญาณที่ขัดแย้งกันเองด้วย แล้วถ้าเจอสภาพตลาดที่ผันผวน ไม่มีโซนอ้างอิงที่ชัดเจนแบบนี้ โครงสร้างตลาดขั้นสูง มันช่วยแก้ปัญหานี้ยังไงรู้ไหมครับ ยังไงคะมันหาจุดเข้าได้เหรอคะ ได้ครับ นี่คือจุดที่ความเข้าใจเรื่องลำดับชั้นของโครงสร้าง แสดงประสิทธิภาพสูงสุดเลย
ในเมื่อไม่มี fair value gap ให้พึ่งพา แนวทางคือการเฝ้าสังเกตพฤติกรรมการกวาดสภาพคล่องแทนครับ อ๋อ คือรอให้ราคาในความผันผวนนั้นทำการกวาดจุดสูงสุดระยะสั้นที่มันเพิ่งสร้างขึ้นมาเองใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ เมื่อเกิดการกวาดและดึงกลับทันที สิ่งที่เกิดขึ้นคือการยืนยันว่าจุดสูงสุดระยะกลาง ได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วท่ามกลางความผันผวนนั้น จุดสูงสุดระยะกลางนี่แหละคือหมุดหมายหรือจุดอ้องอิงที่ทงพลังที่สุดเลย ใช่ครับ เราใช้มันในการประเมินความเสี่ยง และกำหนดทิศทาง โดยไม่จำเป็นต้องง้อช่องว่างของราคาเลยครับ เป็นการหาความเป็นระเบียบท่ามกลางความยุ่งเหยิงที่แยบยลมากค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันแปลว่าอะไรล่ะทำไมการวิเคราะห์จุดสูงสุดต่ำสุดเหล่านี้ถึงมีความสำคัญขนาดนั้น ในโลกทุกวันนี้ ข้อมูลข่าวสารเคลื่อนที่ไวมากนะครับ กราฟราคาสามารถพุ่งทะยาน หรือร่วงหล่นได้ในเวลาไม่กี่นาที จริงค่ะ การเผชิญหน้ากับตลาดโดยไม่มีความเข้าใจในโครงสร้างพวกนี้ มันก็เหมือนกันพยายามอ่านหนังสือที่ตัวอักษรสลับที่กันไปหมดเลยนะคะ ใช่ครับ ความรู้เรื่องโครงสร้างตลาดขั้นสูง ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งแยกระยะสั้น กลางยาว หรือการอ่านเจตนาผ่านการกวาดสภาพคล่อง มันทำหน้าที่เป็นเหมือนซอฟต์แวร์ถอดรหัสเลยครับ มันช่วยลดทอนความรู้สึกท่วมท้นเวลาที่เราต้องมองกราฟที่สวิงไปมา แล้วก็ป้องกันไม่ให้การตัดสินใจถูกชักนำด้วยการเคลื่อนไหวหลอกๆในไทม์เฟรมเล็กๆด้วย เพราะการเคลื่อนไหวพวกนั้นมักจะถูกสร้างขึ้นเพื่อดึงดูดเม็ดเงินของรายย่อยโดยเฉพาะเลยครับ ถ้าเราลองเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่ เราจะพบว่าแก่นแท้ของการอยู่รอดในการวิเคราะห์ตลาด ไม่ใช่การหาสัญญาณเข้าเทรดที่แม่นยำ100%หรอกครับ แต่คือการเข้าใจบริบทแวดล้อมครับ การประกอบจิ๊กซอว์ระหว่างโครงสร้างแต่ละระยะ เข้ากับกรอบเวลาและโซนที่มีนัยยะสำคัญ มันคือการสร้างระบบคิดแบบมีตรรกะรองรับใช่ไหมคะ ถูกต้องเลย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งผิดแปลกไปจากโครงสร้างที่เราวางไว้ เราก็จะรู้ตัวได้ทันทีว่า สมมุติฐานของเราถูกทำลายแล้ว แล้วเราก็จะสามารถปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ได้อย่างเยือกเย็น ไม่ใช่การใช้อารมณ์ตัดสินใจ ครับ ถือเป็นระบบการคิดที่ช่วยสร้างเกราะป้องกันทางจิตวิทยาได้ดีเยี่ยมเลยล่ะครับ ใช่เลยค่ะ การเจาะลึกข้อมูลในวันนี้ทำให้เราเห็นถึงความซับซ้อนที่แฝงไปด้วยความเรียบง่ายของพฤติกรรมราคา โครงสร้างตลาดไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นที่ลากเชื่อมจุดต่างๆ แต่มันคือแผนผังที่บอกเล่าเรื่องราวการไหลเวียนของเม็ดเงินค่ะ ไม่ว่าตลาดจะอยู่ในช่วงที่เป็นเทรนด์ชัดเจน หรือผันผวนไร้ทิศทาง สถาปัตยกรรมเหล่านี้ก็ยังคงทำงานและซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังเสมอ มันอยู่ตรงนั้นเสมอจริงๆค่ะ เรื่องนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากทีเดียว ถ้าเราพิจารณากฎเกณฑ์ต่างๆ อย่างลึกซึ้ง ลองนึกดูนะครับว่า โครงสร้างตลาดไม่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดหรือต่ำสุดระยะสั้น ระยะกลางไปจนถึงระยะยาว แท้จริงแล้วมันคือรูปแบบแฟรกทัลของพฤติกรรมมนุษย์ที่ทำซ้ำๆกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ในทุกช่วงเวลาหรือเปล่า โอ้โห น่าคิดนะคะ การพังทลายของระดับโครงสร้างสำคัญ หรือการที่ราคากระชากไปกวาดสภาพคล่องในระดับเสี้ยววินาที สิ่งเหล่านี้กำลังสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับความตื่นตระหนก ความสิ้นหวังและความโลภของมวลชนในช่วงขณะนั้น มันคืออารมณ์ล้วนๆเลย ในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่เรากำลังใช้เวลาศึกษาอย่างหนักหน่วง มันคือแค่ตัวเลขบนหน้าจอ หรือเรากำลังพยายามถอดรหัสจิตวิทยาและอารมณ์ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ ที่ถูกแปลงค่าออกมาเป็นกราฟแท่งเทียนกันแน่ครับ เป็นมุมมองทิ้งท้ายที่ชวนให้ตั้งคำถามต่อยอดได้ลึกซึ้งมากจริงๆค่ะ จากตัวเลขและกราฟเชิงเส้น มันกลายเป็นภาพสะท้อนจิตวิทยามวลชนที่น่าทึ่งมาก หวังว่าการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ จะช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆ ในการทำความเข้าใจความเคลื่อนไหวของตลาด ให้กับคนที่สนใจโครงสร้างขั้นสูงทุกท่านนะคะ โลกของการสกัดข้อมูลและการเรียนรู้ยังคงมีอะไรให้เราค้นพบแล้วก็ประหลาดใจได้เสมอ ขอให้สนุกกับการตั้งคำถามและวิเคราะห์สิ่งต่างๆ รอบตัวต่อไปนะคะ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางไปกับการเจาะลึกในหัวข้อนี้ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
How's it going, everyone? This video is going to be about building a model based off of internal and external liquidity concepts. Now, if you don't know what internal and external liquidity is, please go ahead and check out the video linked in the top right before watching this video. For those of you that do, we will go ahead and hop into a PDF, quickly review, and then talk about the model. Let's get started. Now, the first thing you need to understand is what is internal liquidity. Internal liquidity is just a fair value gap. Now, if you don't know what a fair value gap is, we will quickly review that, but I also have a video on that as well. It is just a 3 candlestick pattern, 1, 2, 3, in which the wick of the first candle and the wick of the third candle do not overlap, showing aggressive price action through this area. So you can see 1, 2, 3, these candles do not overlap. Now, the next thing to understand is what is external liquidity. External liquidity is simply highs and lows. So you can see here we have a range, we have a swing high here, we have a high with a lower high on each side, creating a high. So that is external liquidity. Similarly down here, we have a low with a higher low on each side, creating a swing low. So this is external liquidity, or sell-side liquidity and buy-side liquidity. Now the next thing we're going to cover is the relationship between the two. So since price swept and could not displace through, this external liquidity is likely to reach back where? Internal liquidity. Now that price reaches internal liquidity, it's respecting the fair value gap. And you can see this closure here. Where do we expect it to go? External liquidity. So you can see price moves from external to internal and back to external. So now let's take a look at the actual model. So this model is just going to use a higher time frame level. Dropping down a time frame, I will look for internal or external liquidity. Then on the lower time frame, I will look to make sure I'm in a kill zone. I have a stop rate, a market structure shift, a fair value gap, and then I will target to R. So for an example of this, when we swept this external low and looking for price to trade to internal, then on the lower time frame, we get a market structure shift, a fair value gap, and targeting 2R on the way to this fair value gap. Let's go ahead and hop into TradingView and go over a few examples of this. So here we are on NQ daily chart, and you can see that we took this low right here. Now, with this super aggressive close down here, I'm not expecting a retracement right away, so I'll let a few candles form. Now, if we're going to mark this out, we have a low with a higher low on each side, forming a swing low. Now, let's see what the next candle does. We get aggressive displacement up, violating this fair value gap right here. So, if I'm going to look for external to internal, I have a fair value gap resting right here, right around discount of this range here. So using that as my draw on liquidity, or looking for price to draw to this higher time frame level, I'm going to drop down to the hourly chart. So zooming in here, you can see here we have a candle where this wick does not overlap with this wick, so it is a fair value gap. It is also the noon day opening gap. So having this marked out as our fair value gap, let's see, now that we have internal liquidity, if price reaches into it during a kill zone, can we frame a trade? So here we are going through London. So now that price reached into this daily chart, and you can see that we took this low right here. Now, with this super aggressive close down here, I'm not expecting a retracement right away, so I'll let a few candles form. Now, if we're going to mark this out, we have a low with a higher low on each side, forming a swing low. Now, let's see what the next candle does. We get aggressive displacement up, violating this fair value gap right here. So, if I'm going to look for external to internal, I have a fair value gap resting right here, right around discount of this range here. So using that as my draw on liquidity, or looking for price to draw to this higher time frame level, I'm going to drop down to the hourly chart. So zooming in here, you can see here we have a candle where this wick does not overlap with this wick, so it is a fair value gap. It is also the noon day opening gap. So having this marked out as our fair value gap, let's see, now that we have internal liquidity, if price reaches into it during a kill zone, can we frame a trade? So here we are going through London.
So now that price reached into this fair value gap, if it is going to continue to trend higher, and this is going to form a swing low, I'd anticipate price going from internal to external liquidity. So now that we have our higher time frame draw, which is this daily fair value gap, and then dropping down a time frame, we have a move from internal to external liquidity. Let's drop down another time frame and see if we can find a setup. So down here on the 5-minute chart, you can see we reach down into the hourly fair value gap, and we come back up and shift market structure here. So now I'm looking for the fair value gap, and if you notice, we have a fair value gap here, as well as a fair value gap here. So looking to take an entry, I'm going to take an entry on the start of this fair value gap, but I want to allow it to be able to trade down into this fair value gap. So I'll put my stop on this fair value gap candles low. Then I'll be looking to target 2R, which you can see is just at these highs. Even though I could target 3.16R with a total run to the fair value gap, I'm just going to be looking at 2R, and I could hold runners if I want to. So letting this play out, let's see what happens. So there we get typed in. And we get higher towards these highs, completing the move from internal liquidity to external liquidity. And skipping ahead, you can see, after hitting our TP, if I would have moved my stop to break even on runners, they would have been stopped out before reaching daily fair value gap. However, if I was just holding my full position to the daily fair value gap, keeping my original stop, it would have worked out as well. But for this model, I'm just focused on catching 2R. Let's hop into the next example. So zooming back out to the hourly chart, you can see we have our daily fair value gap, which was just targeted in the previous example. So we have an important daily level. We just swept an hourly high, so external liquidity. And do we have internal liquidity listing below? Well, this fair value gap was mitigated on the previous example. We have a fair value gap down here, and that will act as our draw liquidity. So I'm looking for price to trade off this daily level, and then use the hourly external to internal to frame a trade. Let's pop back down to the 5-minute chart to see how we can frame something. Now down here on the 5-minute chart, you can see that we have price sweeping this high here, and then our drawn liquidity is lower. So we're looking for price to splice below this low to give us our shift in market structure. And there we get displacement below this low. Now the next step is to look for a fair value gap. So here we have a fair value gap. So if I'm going to look to enter a position there, where would I want to hold my stop? Well, here you can see most of this price action is balanced above, but in here it's a little bit messy. Now I want to have my stop over opposing candles. Let's see what that would look like. But if it's a little messy, let's go ahead and zoom out the time frame. So to the 15, you can see here everything is balanced. You can see there's no fair value gaps, but we do have a little inversion right here. So ideally I want to have my stops above that inversion. Then look to target 2R. Going back to the 5-minute chart, another thing I could do is take a position at the same spot, have my stop on the fair value gap candles high, and then look to target 2R. So let's see how both of these work out. So here we get typed in, hit 2R on the first, and 2R on the second. So you can see either one of these would have worked. This is just a more conservative stop loss than this one here. Let's go ahead and let this play out and see if we do reach that hourly fair value gap. For this next example, we'll also be on NQ daily chart, and so taking a look at the last few days of price action, what do you see? So if just marking out previous day's highs and lows, you can see that Thursday here swept Wednesday's high, and then Friday reversed, closing below the opening price here. And you can see how these previous day's lows are all lined up here, and that is low resistance liquidity. So looking for a point of interest, the two spots that I look for like this is the opening price, as well as the main threshold of this up close candle. Now just in terms of premium and discount of the range, it makes more sense to look at the main threshold here. So dropping down to the hourly, I want to see when we enter a kill zone or reach the point of interest. You can see as this fair value gap is holding, it doesn't seem like the opening price is going to push us lower, so we're likely to reach a little bit further up towards the main threshold of this.
You can see we're into London now. Do we form a high? Nope, we do not. We just kind of consolidate, and then as we enter to New York, we do reach up into the main threshold, so this point of interest. Now, if you notice on the hourly chart, it is a little bit messy here, right? So what can we do? We can move up a time frame to the 4-hour, and this cleans it up a little bit. You can see we have a fair value gap right here, or internal liquidity, and what do we have resting below? These previous day's lows. So that is our low resistance liquidity or our target. So now dropping back down to the 5-minute chart, let's see if we can find a sweep and an entry on a fair value. So here we are, we get a little sweep of this 830 high, and then we displace lower, creating quite a large fair value gap. So, getting our shift in structure up here. So with our sweep here and our shift in structure, we have a very aggressive displacement down. Now ideally, I don't want to see this met with displacement back up, because if we have expansion into expansion, it's likely to go higher. So I can either look to take an entry, either at a premium of this range, or at the consequent encroachment of this fair value gap, or I can let it start to trade away before I enter. In this case, we're going to just take an entry at the consequent encroachment, with my stop on this high, and then looking to target 2R. There we are. Let's see how this works out. And there we go, we hit 2R. Zooming back out, let's go see if we run these lows, which was our draw on liquidity. And we do go run those lows. So if I was to leave runners, it would have worked out. However, I'm just interested in catching 2R with this model. Now in this next example, I realized that not everyone can look to trade intraday,